don marli atum. Ingdeng 48 apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje 2022 ketalon pini an ke nithom kechok-iklo. Lasi pini ta kopipi kosonson ma, haladak ketalon along neli ta puthot pini sitame un an ke nangpaklang ponji aphan bor-i pon-ikpo, neli non chesik-et ajat-etlo, kebar-ikpo pulo. Non neli hala Karbi Entertainers along cheparjan abangphu lo, alangli men ke Samlong Rongphar, hala Chobai Bey pusi kechethanglo. Lasi alangliphan non ingthum dampo, latum a-team pensi langdun rapetji, lasi pini abang ke a-vlog ta interesting oji. Lasi nanglitum sitame kecheng pen kejut an nanglangdun-iknon, kopipi kosonson ma nanglitum ta nangthekdun-iklongpo. Mo pen neli la Chobai Bey aphan kangthum nangji pu mati di. Non yo lapen chetonglo, lapen non damthupo hadak Rong Aje ketalon adim along an. La kaprek atum vangvelang, non vang-ikbomlo hadak, la Rong Aje aklam alongsi chetong-ikpo pulo. Lasi nanglangdun-ikbom tha de ho. La nelitum la Karbi Entertainers a-team atum abang en-ilang. Anke la kachinghon isi la sikserek kepathu pune pini koson ajat tang kepathu ne. Kelang nangji pu non la neli along do lapu. Mo pen nelitum abang rapetlo. Anke lapu alangli Ingki Sangho do, Malong News along editor akehai lo, alangli men ke, nangli men, Romen Ingti alangli men abang ke. Sikserek kepathu. Oh, sikserek kepathu langdun-ik sinang de ho. Non ke ladak la sikserek kepathu adim alongsi dolo, lapu nelitum kedo ke alangli la kangkrung kangsai atum-iklo, lasi aphrangsi alangliphan ala amen arju-iklo, nangli men. Neli men ke Bimol Ronghang, neli rong amen ke Den Arong. Den Arong. Tangte sir la sikserek kepathu ke kopi aphan-iklo? Sikserek pathu ke hako pen ha Borli adin penlo. Lake Borli adin hala jir kedam cheng abang Terang alongsi arlosopimar atum sikserek pathu. Sikserek ke aso sopho doji, lasi dak kepathu ta lake eripa anung basi kebim nai, lake a-technique isi do, lake hako pen nangpathu bom la Borli adin penlo. Lasi non Youth Festival pining an pen ningkan 48 nangchoklo, seta pining si la itum sikserek a-game abang ke pining si kepachengcheng lang. Oh. Lasi la munon pi ke la Karbi traditional isi akepathu lo, lake mo angsong apon bomji abang ke itum ta kejapon akehai atum, ko-an tong itum aphan angsong kepon thek ne, lake nelitum bor-i pon bompo. Lasi sikserek kepathu ke ilitum lake Terang along jir kedam ahut, Terang along kesang prong ahutsi lake nimsopimar atumsi kepathu. Borli adin henlo itum jir kedam cheng ke, lasi halaso adin pensi ilitum kejor dam unchonlo. Lake aphrang dam un-edetlo. Lasi Borli adin lake la jir kedam cheng ke Didi pen Dichu Mairongpi henlo, lasi laso adin pensi sikserek nangpathu vang bomlo. Lasi itum la festival along nangkejok ke pining la 48 aningkan pensi pining pensi pangcheng ponlang. Pangcheng ponlang. Pangcheng ponlang. Pangcheng ponlang. Lasi thek pen sikserek aso ke sopho doji. So arloso jongsi pathu pute sopho doji. Sopinso jongsi pathu pute sothrok doji. So arloso sopinso ta pathu me. Pathu me, pathu ke. Seta prokit pathu di binong ke halaso adin pen ke so arlo atumsi pathu. La so arlo atum sikserek pathulo, pinso atum ke koran pathulo. Lasi thek pen ke sikserek pathu lana kardom. Choro parpiklo alangliphan klardak pen la sikserek kepathu komantu pensi nangkeplang ma, komat atumsi kepathu ma, kosonsi kepathu ma, thek pen nangkethan pajirmi thek apot alangliphan nelihin pen ta choro parpiklo lapen ilitum kadokave ta chini nangji pusi nelihin pen nangkarju-ipiklo, lasi ilitum kadokave ta alangliphan choro nangji. Kardom. Non puthot nelitum damthubom lake la Singmirjeng achatai alongsi dam-ikbomlo. Singmirjeng achatai along abang ke hala chong kedam kachepate si dobom non abang ke, lasi chong kedam kachepate abang le puthot langdun pulo nang de ho. Non ke nelitum hala Karbi Entertainers abitung atum nangle-etlo ta ho. La clock tower along an kachingthum damji aphan kedamlo jo. Nelitum banghini. Nangpaklang-ikpo de, alanglitum aphan ta. Karbi Entertainers atum aphan lang-iklo de ho. Nanglitum akai kachiningri pon lapji aphansi sodak kepachini-iklo. Jo. Rujui thotlo, nanglitum jongsi Ethnic Village pen anparta Market Complex anat gari pasang thip pulotangte prap. Non e kejui ta kejuilo, ko mohor kachinep rinti jo latum. Mohor kachinep rintilo. Laso adim along, neli ta chinepdunlo. Alanglitum ta chinep-iklo. Non ladak Rongkhang delegation along jo. Komatne prekjak atum kevang ho nangpaklangpo de ho. Prekjak atum ho lata dolang. Aphrang si nangpaklang-ikpo. Jo lapu ke hai. Hello, Jinu ne Vlog. Yosem Vlog along si dolo de ho. Mama lo kevang? Ha? Nelitum jo Mukrang pen. Oh. Lapu abang ta dolang jo. Lake jo. Oh, nangliphan nangthek wala. Mukrang. Supin de pen lo bukan verti bang nang na. Kakang lang dahai bon. Neli ra chini jo. Oh. Lapu abang la birta chobai ke. Oh. Thanver abang jo. Damsai. Damsai lo, nangli rong lo jo. Special pik alam nang latum ke. Isi album along dolo. Ove ahithi pulo. Mene ko. Pik, pik. Bang, dolang jo, Priyanka dolang. Oh. Priyanka ta do ke? Thek-iklo lo ke di. Oh, lapu ta dolang. Do-er lo jo, ke lan ta. Jo, kadokave ta. Jo, lapu atum ke momos kecho rinti, pu latum abang ke coffee chun. Eating coffee. Momo drinking. Neli abang ke bara ansi choi tu jo. Special chat lo. Oh. Cholang de. Non neli kevang ke lapu la traditional market pu lapu anatthu si kevang ho. La traditional ahormu, mane pindeng sumpot he kejor anatthu lo, kulat anatthu lo. Non ke nelitum lapu la Kajir Ronghangpi Memorial Park la Taralangso along. Ladak si kevang jo nangkejui aphan. Kadokave jo lapu Jinu Vlogs atum pen, Karbi Entertainers atum pen. La park arlo kejui damji pu nanglitum ta nanglangdun-ik tha de. Non lapu neli thengno abang ke hanging bridge pu ajat he. La hanging bridge iklo seta la non festival arui abang ke ingkir-ik chek ban jo madu aphan padam longle. Lake hanging bridge iklo de. Anta jo, ingkir chek amat dam longledetlo. Lake ladak park arlo a-restaurant iklo, lake Eco Park Restaurant. La Eco Park, la Taralangso Kajir Ronghangpi Memorial Park arlo iklo de lake. Jo. Langme-o, nanglitum ta vangvelang pulo tangte nangjui-ik tame, nangjui-ik tha, langmesen. Open jui an juilo, mohor chineplo, anke kesang, kesang lo. Kesang mane lapu jo. Kang-it, kelang-it po, kelak ta kelak lo. Kang-it ta kang-it lo. Amatsi lemon juice kejun rinti lang jo. Jun ado, lapu. Jun mesen, ati hai, non batai si jun lang. Non batai si jun lang do. Neli jun de la. La korjang dum pajun la lang pu jo. Kejun lok le jo, lok ta. Neli la jun ko jo, long chit lo. Jun mi-o, samdok po. Non ne jui-et lo, jat-et lo. Kelak kelak lo, hem chedam ikpo pulo lasi. Lapu kadokave pen ta check up po, non abang ke. Hem chedam ikpo. Kachepatek ke asong ason, non ke arni angsong lo, nonsi ke-onglo. Kelun pen kedang lo kepan angton nonsi kachepate ke-ong lang seta. Dak pen di vanglo apot kelaklo non ke. Lasi pading ra lo vlog ta ding olo apotsi la le ington ikok lo na. Lasi laso video lang mesen pulo tangte like, share, share pon ik tha. Vlog channel aphan jongsi subscribe pon ik lang pulo tangte subscribe ikji aphansi chiningri. Tangte kevangji lang video along le puthot chetong pulo nang, kedo-an aphan ta, ne thak ne, ne ho. Bye bye, ne ho, kadang weta. Bye.